talo fatu i le maimoanga Samoa le fitnei. O le so lima ne o le so lulu o mati mai Samoa. Nei wha moi o lo mawar soi fua la le o le tunu. So se vaenga o lau langi le te wha fafonga mai ei ma mata mata mai. Yo le so lulu nei Samoa le ala ata lau Samoa Entertainment TV. O le anton whai atu tātou Faafiafiaga o Vaiaso te tasi. O leo o whaatete i atu le fiafi nei. Ia msalo i esi teimi o lumana'i. Ia ona whaawa wina leo o tātou wata nei. A wale mai mo mai le tunu. Tu na atu le whionga ia ngana sa vea manuia i Vaiaso te tasi o kako update mai Samoa nei. Au le so, ia o le utam whai tuai la, ia whaatata ia tātou wata nei. O le te wila o le tau sanga lea na te atu nei. Ia awala pa mai boanga mai ele tele o tātou wata. O tātou wata na pua ina tau sanga o mambae, sisi ngā fua, so as Faafiafiaga. Ia mai se tātou whale itu. Ai wha mai moi o lo mawat so i pua lau le lei o le mamalu o le tunu. Ia usi mai a lau mai moanga le tele o tātou wata. So solatu le ne fiafi ia awala umai moanga Samoa. Ia o le lai le so. Wa ia I fafo atu o le potu whaamsino I mulnuu le so. Mātango fia wingo le tau whaaptai le tuata o le Vaiaso tau nei sa matua lo loto anti munga. Whapena fo le so nafi ma le so ngafua. Ia e petai o le so. Ia lewa mai mo mai le mātango fie o le tūlanga o le tau I Samoa nei. Whamoi mo lo mo wate so I fua lau le tātou wheloai. Whawau nisi o tātou mai moanga. Ia o le manava o ngā luenga I le so. Usi mai lau pa fonga.
se o se amatanga la le nā o tātou Polokalame o Faafiafiaga le Manava o Galuega. Lea tau whaatata ia tu mō le amteina. Ia taimi o le atoanga o le tātou Polokalame le nā. Ia umnatu e tātou tu e whelo e pewa i tātou telefou le whipnei. Tu nātu lunga le tātou walata le Samoa Entertainment Tv. Ai whaato whaato i whaatu le malo le tunu. Manue ia malo longo le whip.